Ngwi pyaw ai Hkrismat. Ngwi pyaw ai Hkrismat ngu ai gaw, Yehowa Karai Kasang a kumhpa kaja, asak jahkrung ya ai Wenyi dinghta mungkan masha ni hpang de du sa wa ai lamang kaba re. Dai majaw, dai hpawt na mungga ga baw hpe, asak jahkrung ya ai Wenyi ngu na nngai. Npawt la da ai chyum ga hpe hti na re. Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 6, kaji 63. Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 15, kaji 45. Asak jahkrung ai gaw Wenyi rai nga ai. Hkum shan gaw hpa lam mung n la ai. Ngai nanhte hpe tsun ai mungga gaw Wenyi rai nga ai, asak mung rai nga ai. Dai hte maren, shawng na masha Adam gaw asak jahkrung ai shinggyim masha tai wa ai, nga nna ka da nga ai. Hpang jahtum na Adam chyawm gaw jahkrung ya ai Wenyi rai nga ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe hkum tsup dik ai hku nna hpan tawn da sai. Hkumhkrang asak hkrung lu na matu, nhtoi jan hte shata, nbung hte luhpa shahpa, htani htana asak hkrung lu na matu, asak jahkrung ya ai hpun hte hkum tsup hkra hpajang shachyip da ya sai re. Asak jahkrung ya ai hpun ngu ai gaw, Wenyi asak hpe jahkrung ya na matu rai nga ai. Rai timung, shawng na Adam shinggyim masha magam gaw, lapu Satan a ga madat re ai nga yang, asak jahkrung ya ai hpun a asi n mai sha sai. Hkrat sum ai ni tai mat nna, asak jahkrung ya ai Wenyi tat sum kau da ai ni tai mat saga ai. Dai majaw, mungga hta ka matsing da ai gaw, shawng na masha Adam gaw asak jahkrung ya ai shinggyim masha tai wa ai, nga nna ka da nga ai. Dai shinggyim masha anhte ni hkumhkrang asak hkrung lu na matu, Karai Kasang hpajang da ya ai nhtoi jan hte shata, nbung hte luhpa shahpa, hkam la lu sha nna, dinghta asak hkrung lu nga ga ai. Nga yawng dang hta mahkra hta grau manu dan ai Wenyi asak matut hkrung lu na matu, Karai Kasang bai lajang da ya ai asak a shahpa gaw, dai ni na nhtoi hta shangai wa sai Yesu Hkristu re. Mungga hta tsun ai, hpang jahtum na Adam chyawm gaw jahkrung ya ai Wenyi rai nga ai, nga ai. Dai Adam gaw Yesu Hkristu re, asak jahkrung ya ai Wenyi rai nga ai. Dai majaw Yesu tsun ai, shi gaw lam re, tengman ai hte asak mung re, asak muk re. Lusha ai ni htani htana asak lu la nu ai, nga ai. Masha shagu hkap la lu yang, kaja dik ai, sakse hkam ga nga yang, nambat langai. Luka daw kaba 8 kaji 54 kaw na 55 hta tara jawng agyi a numsha ma si taw nga ai kaw, Yesu sa nna, "Ma e, rawt u," ngu nna shaga wu yang, numsha ma a wenyi bai wa nna, shaloi jang shi rawt wa ai, asak bai hkrung wa sai. Hkumhkrang asak hkrung jang, shi hpe lusha jaw na matsun dat ai. Nambat lahkawng, Roma daw kaba 8 kaji 11 mungga hta tsun ai. Dai hta kaga, si mat ai ni kaw na Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa a Wenyi gaw, nanhte hta e rawng nga a yang gaw, si mat ai ni kaw na Hkristu Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa gaw, nanhte hta e rawng nga ai shi a Wenyi a lata hte, nanhte a si chye ai hkumhkrang ni hpe mung jahkrung ya na marin dai, nga ai. Si tim bai hkrung lu na lam rai nga ai. Nambat masum, dai majaw Yesu Hkristu tsun ai gaw, hkum shan gaw hpa lam mung n la ai, hpa majaw ta, hten za chye ai majaw re. Asak jahkrung ai gaw Wenyi rai nga ai. Ngai nanhte hpe tsun ai mungga gaw Wenyi rai nga ai, asak mung rai nga ai, nga ai. Hten za chye ai hkum shan a matu, nbung hte lusha shahpa hpe hkam la lusha nna, asak hkrung nga lu ai zawn, Wenyi asak hkrung nga lu na matu, asak jahkrung ai Wenyi ngu ai Yesu Hkristu hpe masha shagu lu da ra nga ga ai. Dai hpe Karai Kasang bai shachyip ya sai. Hkrismat kumhpa madung gaw Yesu Hkristu rai nga ai majaw, dai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna, lahkawng lang a si lam kaw na lawt kawt ai ni, htani htana ngwipyaw a asak hkam la lu ai ni tai nna, Yehowa Karai Kasang hpe htani htana prat dingsa shakawn shagrau lu ai ni atai nga ga. Sumsing mungdan a shingnip shingna hpe ndai dinghta sak hkrung lam kaw nan mu lu malit ga, mungga madat aten jaw nga ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang a Wenyi jahpaw jahtoi nga malit ga law. Kabu gara bai hkrum ga.